Pathian duhtu u le nau tla uh, tlawngkai ni thum zan tinten Pathian thu kan ruah aw khawmmi kan run peh leh sal ding ih, kan thupi lu bik cu zumnak timi kha a si ih, zumnak thawi pehpar aw in tuizan ah kan dungzar ih Baibal kan siarmi Baibal cang thotho par ihsin cafang fangkhat te lawng sirhsan in Pathian thu kan ruah khawm aw ding ih, a thupi cu tuizan hrangah cun a um timi a si ding. Cumi cu Hebrai bung 11 cang 6 kan dungzar khal ih kan siar zomi ah a um ih, cuticun rinnak lo cun a lungawiter a theih lo. Ziangahtile Pathian hnenih a ratu cun anih cu a um ti le taima zet ih amah hawltu pawl lawmman petu a si ti a zum tengteng ding a si. Anih cu a um timi pakhat te lawng kan zohkhawm ding ih, Khristian a ti aw hrangah Pathian a um timi cu kan zum cia sisi tiin pawnlang zet ih thu kan ruah ahcun kan ruat men thei. Asinain nitin ih kan nun kekarnak taktak ah hin a um timi nunnak kan neih thei lo caan ah tam zet cu. Cule Pathian thu kan theih feng lo ruangah tla a um lo vek tla in kan ruat ih kan buai caan a tam tuk lawmmam. Curuangah tuizan ah hi a um timi te thulu ah ka run hrilnak san a si. Zumnak thu thawi pehpar aw in thuanthu tampi a rak um nain thuanthu hmunkhat kan run lak ta ding. Leitlun ralpi veikhat a rung ṭheh khan leitlun Khristiannak hi liberal zirhnak in a khat ih, cuticun Pathian a um lo, Jesuh Khrih khal Pathian a si lo, Baibal khal minung ih ngan cop men ti vek hrawng khan an run dinpi. Cuticun kan leilungpi hi minung rori hi miṭha kan si ruangah kanmah minung miṭha rual in leitlun hi van ah kan can ding a si, tiin an au kio. Cuticun cuti an ke an kar rero lai ah ralpi veihnih a rung thleng ta aw. Cuih ralpi veihnih in leitlun hi a ṭha thei sal a si, minung hi miṭha kan si timi ruahnak kha a run siatsuah. Cuticun thil dang kan ṭul, thutak dang kan ṭul a si. Thutak timi hi tawkah timi kha an ti ngam nawn lo. Hi lam an hawl thlang. Cucun Baibal cang an vun hawl ve, Baibal an vun kau ve, an siar ve. Cumi lakih hotu pawl cu Karl Barth hi an hotu bik ih an relmi a si, an pa bik. Cuticun Emil Brunner ti pawl an si ih, cumi pawl khan Baibal tla an run siar ve. Hi pawl hi tuisan ih ca ih an ngan vekin New Orthodoxy an timi pawl kha an si. Cuih New Orthodoxy timi rinnak cu hitin a si. Baibal an siar ih Baibal sungah rinhlelh umza tampi an hmuh awter. Cusi cun Jesuh Khrih in thilmak a tuah. Thuthlung Hlun sungah Pathian in thilmak a tuah timi pawl an zoh tikah a cang thei lo ti kha an ti ve thotho. Liberal san lai an rak elmi kha an thinlung sungah rinhlelhnak a um keel in um tho sin a rung um. Asinain liberal le an i danglamnak deuh cu liberal pawl cun Baibal khal cu minung ngan cop a si an ti. Himi pawl cun Pathian ṭongkam a tel tina, cuticun an ruahdan a phunphun an nei, ziangtawk khal va si aw sehla Baibal kha an hliahhlai deuh. Asinain rinhlelhnak an neihmi cu amah keel in um thotho. Cuticun Jesuh Khrih khal cu ni thum le zan thum ah a tho sal timi hi a si kherkher lo ding. Sikhalsehla zum thotho aw ti kha si an dinpimi. Thuanthu ah hi Khristian zumnak a rak dik ciami, Khristian zumnak hi thuanthu dik parih a hngat awmi a si lo khalah, zum awla na hrangah ṭhatnak a thlen ti kha an dinpimi a si. Liberal pi ngaingai ahcun a ṭha deuh vek a bang nain a kherkhiap zawng ih thil sual maksak a si. Mi hrekkhat tla cun kan Laimi lak khalah, canganmi khalah hmuh ding a rak um dah, keimah khan ka rak siar dahmi a um ih, kan Laimi Khristian hrekkhat ih hotu an timi lak khalah New Orthodoxy a ṭhat zia lampang run ngantu hman kan rak hmu dah ding. New Orthodoxy cu an motto kan ti kei cu a tawi zawng ih an dinhmun relnak ah ca sung i a lang dan khalah leap of faith timi an hmang ṭheu i, an ngan ṭheu i, leap timi cu khir lan tinak khal a si. A lan i zumnak ti kha a si. An ti duhmi cu thuanthu ah dik lo khal sehla, zum ko awla cuticun na hrangah ṭhatnak a thlen ding a si. Mirang ṭong thotho von sang sehla, an rel duhmi cu nangmah i subjective faith kha a thupi bik a si. A dik le dik lo timi kha a thupi lo. Na subjective faith, nangmah i lam i a suakmi na zumnak khan umzia a nei sawn a si ti kha an dinpimi hrampi a si. Cuticun Pathian a um maw daw ti vek na ringhlel a va si khale, a um ti khan von zum mai awla, cuticun na hrangah ṭha mai ding. Unau ruat hnik uh si, a hnok lo sawn. Ka rel hnok ruang i hnok a si lo, an thu kha a kherkhiap i mi bum thei thil hi tawk ah a um. Zum timi kha thupi zetin an rel i, asinain Bible i zum in fialmi thil a rak si nawn lo. Kan Bible cun Pathian kha a um timi kha zum ding ti kha in ti. Hi Karl Barth le Emil Brunner te pawl, New Orthodoxy pawl cun a um lo a vong si khalah a um von ti ding kha a si. Kannih cu a ummi kha a um ti von zum ding. Ziangah maw? Bung 11 cang 1 ah um sisi. Zumnak timi cu hmuh lomi ruahsannak a si, a ti. A um lomi ruahsannak a ti lo cu, hmuh lomi ruahsannak. Curuangah kha kha kan bet vek khalah a vong bang lo ding i, sermon vekin von rel sehla, zumnak timi cu a um i hmuh lomi, a umnak i kan hmuh thei lomi zum kha a si. Cuticun a um, Pathian kha a um. Karl Barth te pawl cun a um lo a si khale a um tiin von zum aw. Jesuh Khrih ni thum le zan thum ah a tho sal ngaingai lo a si khale a tho sal tiin von zum aw. Khristian dik cu bang nawn ngai, sinain ṭihnungza a si mi. Zumnak dik timi cu a um taktakmi kha ka hmu lo. Cumi kha ka nunnak in ke ka karpimi kha zumnak dik tak timi kha a si. Cu a um timi cu, Pathian a um timi kha ka zum. Asinain unau, na nunnak ah, ka nunnak ah a um ngai ke maw ti ka von ti caan, na von ti caan a tam ṭheu kha. Ziangah, ziang ruangah cutin a um ṭheu kan thinlung ah? Pathian cu a um keel in a um, catuan Pathian a si. Sersiamtu Pathian a si. A hlan khal i thilmak rak tuahtu Pathian a si. Pathian cak a si keel in a si. Asinain atu i caan ah, atu i zan caan ah ka duhmi vekin thil a ra thleng lo. Ṭulmi ka nei, ka ṭulmi Pathian in i run pe lo. Ka duh lomi thil ka parah a rung thleng. Amah ka zum nain Pathian a la lo cuang lo ti pawl kan nunnak hi kan teh taktak, kan ton taktak khan Pathian te a um ngai maw ti kha von ruah a si ringring ṭheu cu. Himi ciah hi Hebru ca tuizan i kan siarmi rak siar hmaisa biktu Hebru Khristian pawl i rak tonmi a si. Bung 10 lam khalah kan rak hmuh zo kha. Mi hrekkhat tla cu thilri lonsak thluh tla in nan um i, cumi khalah lungawi aipuang tein nan rak tuar men ti pawl tla kha kan rak siar dah zo kha. Cuticun an rak um dah, Jesuh Khrih hrang i an tuar. Jesuh Khrih tla cu an mit in an hmu ban lo, ani pawl tla cu Khristiannak i san hnihnak kan ti ke cu, cumi minung pawl an si. Bible le um laklawh lo tikcu caan i minung pawl an si tikah, tetti kha an nei lo tluk ah a cang. An pa le pawl Jesuh Khrih a thi a thosal hmutu, cumi an hmuh thu, an Bawipa a si thu, Pathian a thih si thu rak simtu pawl le an thi thluh zo, tetti um nawn lo. Tetti um sun dungthluntu pawl lak hmanah cun John a tang lai nain, John a si le Patmos tikulh ah thawngthlak a rak si zo. Tulai san van i phone set awk theih thil le si ta lo, phone le um ta lo. Cumi dinhmun ah a vung si tikah an ringhlel thlang. Ziangtin an ringhlel? Jesuh Khrih ka zum ih ka zum man ah hitihin cozah in in hrem rero. A phu maw si? A tlak maw si zum dingah? Ti kha si an buaipi bik. Nang le kei a thuanthu a himi dinhmun ah vong lut ve sin uhla nan thinlung ruahnak in nan ruat ve ko ding. Tuarpi a tlak maw si? Kawl ṭong kan run hmang ke. တန်ရဲ့လား ti kha si thlang. Tuarpi a tlak a si. Hi leitlun ka dam sung ih thil ka duhdan vek ih a ra thleng ding mi ka hngakhlap ih ka ruah ih ka duhdan vek ih a ra thlen lo tinte in rin umnak a tlak maw si? Pathian teh zum a tlak maw si? Ṭanlak teh a tlak maw si? Ka ṭanlak tlukin khalin ziangkhal ka hnenah ra thlengtir cuang hlah. Ka rinum tlukin Pathian khalin i pe cuang hlah ti nan um ṭheu maw, unau tla uh? Khakha kan zumnak bunawknak, kan zumnak ih tumtah kan ti sawn te, kan zumnak ih hmuitin kan ti ding, kan zumnak ih hmuitin le Pathian in na par le ka par ih a hmuitinmi a bang lo. Hiti zawng kan ṭong ding. Pathian in na par le ka par ah hmuitin a neihmi le keimah ih Pathian in run tuah seh ti ih ka ruahsanmi kha a luai aw, a peng aw, a pial awmi thil a si. A tawkharnak ah thuanthu pakhat lo ruah ta ka duh. Kum zabi 16 hrawng ah khin Japan ram ah Jesuit missionary, missionary te sungkua kan ti men te cu, missionary te sungkua an ra thleng ih Japan hi tuni tiang khalah zatek pakhat hman kim lomi Khristiannak si ram an si. Video, movie pakhat, zuknung pakhat an tuahmi a um ih, an Japan cozah neihmi NHK an timi line pakhat, line tampi a um bet tikah NHK in line ka hmin sim nawn lo, veikhat ka rak zoh dah ih, Japan mi in kum tinten himi hi kan ram ah an piah ringringmi, veikhat, veikhat tengteng kum khat ah an piahmi zatlan a si ti khan, cumi TV zatlan kha kan rak zoh ngah ve. Cui Jesuit missionary te pahnih cu Japan a cozah in an hrem. An hrem tikah hremnak phunphun in an hrem khalah rinum takin an vong um lai thotho. Cuticun netabik ahcun an nu kha a tuar thei nawn lo. Cross zial ah an tuahsak ih thingbelte thawn. Cui an tuahsakmi kha an nupa in nan pal a si le nan nung ding a si. Himi cross von pal uh nan nung ding a si, ti kha si thlang. Thla an hon cam. Pathian, hi Japan a cozah parah meisa run tlater aw, kan par khalah thil mak run thlengter aw, ti zawng in thla an cam a si ding cu van an hon zoh. Pathian um cuang lo. Pathian aw um cuang lo. Himi zuknung ih an thulu khal ka cing lai, an thulu kha silence timi a si. Silence ti cu cang lo, daidim tinak a si. Pathian timi te khui ah amah rinum zet ih zumtu pawl harsat an tuar ah a cang cuang ual lo timi kha Pathian a um lo ti Japan ram in an dinpi duhnak zatlan kha a si. An nu cu thla an cam leuhleuh. Ziang thil cang khal a um cuang lo khan a thinlung sungah ziang a ruat ti cu theih a si lo ih cross a von pal. A von pal ve te cun a hri cu an phelsak. An pa cu a ṭap rori. Cuticun an nu in, "Pal mai aw," a von ti. "Ka pal lo ding." "Na pal ke maw?" "Pal lo ding," a ti ringring thotho. Unau nang le kei sisehla ziangtin kan ruat ke? Ah, khai thingbel pahnih a khamphei, a kal aw zawng ih tuahmi von pal maimai cu ziang so poi? Ka von pal duak ding kan ti men thei, asinain anih cun, "Ka pal lo ding," a ti. ka pan lo ding. Na pan lo ding maw? Pan lo ding, ti khan an nu a kiangah ding ṭengṭeng in an nu ih mithmuh rori ah a pum nang in an von dawt ih, cuticun cuih silence timi zuknungpi cu a rung cem ta. Pathian khui ah a um. Harsat a rung um caan khalah a fale pawl a hmin ruangih harsatnak, sunralnak tiang, zatlaknak tiang an von tuar khalah Pathian caan cuang lo, a um lo a si cu ti kha an dinpimi a si. Hitawkah ziangha thil ummi um? Unau tla, kan dungzarh khalah kan rel zo, kan rel suak zo. Pathian hi maw, hi leitlun kan dam sung caan tawite ih hmuingil ding hrang lawng ih in hruai duhtu Pathian a si lo kho. Hi leitlun caan maimai tla cu kum 70 fangte nung ding kan si. Cahnak ruangin mi cak pawl kum 80 nung ding fang a si. Cumi sungih hmuingilnak ding hrang lawng ih kan hrangih tumtahmi nei Pathian a si mai lo. Kan catuan daih, kan kumkhua daih tumtah neitu Pathian a si. Hawltu mawi pawl tla lawmman pek hmang a si ti zum ding a si ti kha a run peh kan Baibal caang ah. Leitlun ah hin a um ti ka theih fengmi Pathian, a ziangtin maw ka thei thiam, ka theih feng. Sersiammi ka zoh ihsin khan a kutzung a lang thluh, a um ti a fiang thluh. Hi zumtu ngaingai tla cun ka sungih hna a ṭuanmi khan ka thei thluh. Pathian umzia, Jesuh Khrih ka sung umzia kha ka thei thluh. Ka thei thluh a si le cu, hremhmun ihsi catuan ram i hruaitu ding cu, leitlun ah ka duh bangin, ka duh dan vekin, ka duh tikcu ah thil i pe thluh in i tuahsak thluh lo khal va si aw sehla. Rinum takih, ka rin man ah rinum takih umnak dingah a phu a si. Thih a ṭul si le thih phahnak dingah a phu a si. A um taktakmi, a dik taktakmi ka theih feng ahcun thih phah dingah a phu a si timi zumnak kha kho. Anih cu a um ti le hawltu pawl tla lawmman pek hmang a si ti zum ding a si. A zum tengteng ding a si ti in Baibal in simmi cu. U le nau tla uh, kan leilungpi tla hi a nuam lam a pan vivo dingah ruahsual ding ci a si lo. Kan tehtonmi, kan hmuh le kan theihmi, nitin thuthang kan siarmi sin khal in a lang. Cumi pawl hmuahhmuah cu Baibal kan siar tikah a dikzia tetti kan von hmu thluh. Baibal ah profet ṭongkam a rak um cia thluh. Kan leilungpi hi natnak hrileng phunkim, pamnak phinkim, linghnin thawn tu hrawng ih linghnin tla cu Central America khalah mi paziat an thi ti kan thei hrih lo. Tuizing ah linghnin nasa zet a rak um, a um. Kan Lairam khalah linghnin tu le tu an tong. Leitlun hi a ṭha lam dingah ruah ding a si lo. Sinain a poi lo. Nang le kei Jesuh Khrih kan neih a si le, leitlun ka dam sungah Bawipa Pathian ringin ka rinum ding ih kan ṭong ih mawi ka vung timi a si. Rinum kan timi hin rin man ih rin vek ih nun. Ringin, rinum in um tahratin thihnak von thleng ṭul, leitlun dan ah sunralnak von thleng ṭul a va si khalah tuar a phu ka Pathian catuan daih duhsaktu hrangah cun, Jesuh Khrih ih rundamtu hrangah cun thih khal a phu ti ih nunnak hi kan Baibal in in fialmi a rak si. Anih cu a um ti hi tuizan caan ah a um timi ka theihnak hi leitlun dan ih ka saduhthah kim thluh tengteng lawngah a um ka hon ti ding timi lungput thawn, timi nunnak thawn a um in um hrimhrim hlah uh. A dikmi a si ka theih feng hnu cun ka thihpi a si khalah lawmman timi hi tuisun leitlun ka dam sung lawng hi lawmman ngah ding i duhsaktu Pathian a si lo. Van ah lawmman a um a si timi theih fengnak hi rinnak dik a si. Cumi ruangah si, Korin kuat khat bung 15 cang 20 ah, hi leitlun dam sung hrang lawng ih Jesuh Khrih par ih ruahsannak a neitu pawl cu mi hmuahhmuah lak ih zaangfak za bik an si, a ti. Tuizan ah unau, nang zaangfak za si na duh sawn. Zaangfak za ti, Khristian hmuahhmuah lak ih zaangfak za hman a ti lo cu, mi hmuahhmuah lak ih zaangfak za an si, a ti. Unau, zaangfak za si na duh sawn. Leitlun ih Pathian ka rin man, Pathian a umzia tetti leitlun ka dam sungah a rung ti awk cukco lawng ih, Pathian ka ring ding, Jesuh Khrih ka ring ding ti pawl. Mi hmuahhmuah lak ih zaangfak za an si, kan Baibal in in ti. Tuizan ah nang zaangfak za si ka ṭul lo, kei zaangfak za ka si ṭul lo. Ka thutak theihmi a um ti ka theihmi hmu lo khal ning la, ka mit hmuh ah ra thleng lo khal sehla, rin um tak ih um ding ka si. Cumi hi rinnak dik a si. Cui rinnak dik ah kan zate in kan din hngeh theinak dingah kan Pathian in a thu a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.